Kusadila mbabola foyer amélioré, yoke tendula kulamba mbote. Yoke kulamba mpi kutanina lugangu. Yoke kulamba mpi kusadila makala fioti. Yoke kulamba mpi kubuisa maladi ya bampumo mpe ya meso. Yoke kulamba mpi kutunga luzingu mingi. Wa. Bébé. Beta kwena bola na bébé na ntwala. Wa. Bébé. Beta kwena bola na bébé na ntwala. Amekumisa mungu musicien. Mtu hata kuyimbila yai. Neza bave. Nkaka diaka. Milinga. Milinga yaye. Milinga. Ekidia mbiplaiko. Sans effet nge. Sans effet. Ngina zula kabubi ebitu kudia mpipa sana nge. Yenga di kudu ke kufayandi. Milinga mezingani. Meso metela. Kansi yake zola kaka kufula tia. Tina supe. Si beno nyonso beno keba ntekolo na mungu. Muke kotilaka bantekolo nyonso. Ndumosi na bebe ya mumenata. Mama nandi mekwenda nandi kutambula. Yenga ngeke ntete na 16 ans. Kilumbu ngeke kuma na 69 ans. Bonso babeto yai. Nge mosi ke kuma kukotila bana nyonso. Ve nkaka ve. Muka mtuke nyoko maka na kufula tia. Bambuta kutubaka nde mpasi ya nsengo kiese ya muntu ke kuna. Kumona mpasi ve yenga yoke luta. Nkaka bia usegisa mu. Na mutinda kufema ke diave. Anfema ya mekuvia. Madezo yaye. Ya mekudia desa shema kala na 3 mipiko nkuni. Ni mutinda madezo yaye. Madezo ya escroc. Ya memanisa 2 sachets ya makala na 3 mipiko ya nkuni. Beno tala mutindu yenga kena na kuyangalala maja mekuvia. Nkaka mume mangu musokosi amezo muve heureusement tata na mama mekuma yenga mwana na mono pardon kana maja mekuvia tudila tata na beno malu yandikile na ntsatu ya ngolo nzila ya nzimba avwanda kudila ntsatu na ntsatu Dieja sonde nini kukitsa munu play na ntola ya mama nzitu na ba lutulu ukikuta mekita hepana tata nzitu lutulu yake kwani ve diamu ya nsoni kana ba metuba ti ngeke na nsatu kuwa nsatu yake normal surtout ke ngeme katuka na kimbevo ngeme kunwa bilongo mingi ya ngolo yame zibula ngeke vumu sa bilongo ya kivumu mebola ye yake pesaka bansatu mpamba mpamba tata nzitu lutulu yake kwani ve diamu ya nsoni au contraire beto me yangalala beto kumaka kusambila nzambi sange kunwa ata maza ya mpamba yenga kaka yenga ngeme zingila na majarange mume tudila deja tata range meza me tudila ni maza yani me sukula maboko ya mekauka deja ntama maja kena kuisa kaka ve muyaye mwana kuisa yai bon appétit papa tata nzitu merci vuna foi bon appétit pardon katuka muke lenda ave batala munu kana muke na gudia yeke salamu soni Yenki madezo to mabendi nzitu nini simba yandi yake zola kuluka ko simba yandi Kusadila mbabola foyer amélioré, yoke tendula kulamba mbote. Yoke kulamba mpi kutanina lugangu. Yoke kulamba mpi kusadila makala fioti. Yoke kulamba mpi kubuisa maladi ya bampumo mpi ya meso. Yoke kulamba mpi kutunga luzingu mingi.
ya ikele luzaisi ya gouvernement congolais na nzila ya lutaninu ya Bamfinda to programme d'investissement pour la forêt et la restauration des savanes PIFORES yina meto adisama na kimvuka ICPIF to unité de coordination du programme national pour la forêt na kisalu ya ANSER to agence nationale d'électrification et des services énergétiques en milieu rural et périurbain na lusadisu ya mbongo mekatuka na Banque mondiale.